que partiren, que foc ua necessitat, ua mòda tanben, ua mòda tanben. E ath debut qu'èra, coma mon grand-pair, un problèma familial o de manca de sòuses, tot aquerò, e qu'èra òmes joenis, 18, 20, 25 ans. E après que partiren dus amassa, tres, dus frairs, un frair e ua sòr, e de vesins que partiren. Un dia que partiren d'Arbàs, cinc ath còp que partiren atau, qu'èran mès valentis ena voiatjar. E ara que sabem, damb eras archivas americanas, que sabem que quan arribèren, quan arribavan a New York, qu'èran obligadis de díder se on anavan e en çò de qui anavan. E ena nosautis qu'ei interessant, que coneguem era persona que les deuia arrecéber a l'arribada. E après, aqueris que hadien vénguer d'autis e qu'auem trobat fòrça letras, o que diden: "Que demòras? Vene, que pòdes vénguer, que ai ua plaça, eth vesin que va trobar trebalh, vai véder", etcetèra. E de còps mèma coma Sylvain Trech, non volia cap partir, sa sòr que l'envoièc es sòuses ena pagar bilhet, que i auec es sòuses e non partic. Eth segond còp que l'envoièc eth bilhet. Que foc un pishic obligat de partir. Alavetz, on anavan? Cada quartièr, cada vilatge qu'auia sua abituda. A casa nòsta, a Revirua, qu'anavan totis, a la fin deth 19e siècle, a Los Angeles. Un pechin mès, un pechic abans, totis, e de Shenh e d'Arbàs, que se n'anavan a San Francisco, dinc a eth tremblament de tèrra de 1906. Aquiu un tepèr que tornèren, que tornèren a partir, que i auia filièras e que seguian aqueras filièras. Es prumèris a partir, ací, qu'auem trobat traças, qu'èran cap a Canadà, e plan de cap ara Louisiana. Era Louisiana qu'èra francesa dempuish Louis XIV. Ensuite, que se n'anèren a Cuba, a La Habana, un tepèr, e quauquis uns en America deth Sud, o Mexic, era Novèla Orleans, La Habana, e après San Francisco, e après Los Angeles, e après un pechic pertot. New York, pas tròp. Per contra, es Ariégeois de la region d'Ercé, aqueris que partiren, un tepèr, vilatges entièrs que partiren a New York, e ja sé qu'auia a casa ua americana qu'ei originala per sa pair, mentatge d'Ercé, mentatge de Shenh, que didia que i a encara en New York, en Manhattan, e es environs de Central Park, que i a cafès chez Pujol, o chez Icard, com ça, e que s'arreunishen de còps, pas plan un moment, que s'arreunishen en un coin de Central Park, que i a ua ròca, que l'apèran era ròca d'Ercé, e aquiu que parlan patoès, que discutan entre eris, mès eth francés que s'ei presque completament perdut. Ja sé que'n didia, e jo aquiu que'n didia, que i a monde que parla francés, mès ena hèr veir que sò intelligent, que sabi parlar francés, mès autrament que espanhòu, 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 ara. Es anglés que baish, que baish, es anglés que parlan, qu'ei quauquarren de terrible.